Бзэм, бзэ зэгъэщӏэным и еплъыкӏэхэр, и екӏуэлӏэкӏэхэр теухуауэ хьэщӏэхэр къэпсэлъэнущ. Адыгэбзэр егъэджэкӏэщӏэм тешэным теухуауэ жоуэ Хьэцӏыкӏу Рае Къэбэрдейм къикӏа ди хьэщӏэщ. Ар адыгэбзэмкӏэ егъэджакӏуэщ икӏи филологие щӏэныгъэхэмкӏэ кандидатщ. Етӏуанэу къэпсэлъэнур иджыри Къэбэрдейм къикӏа ди хьэщӏэу Къардэн Мусэдинщ. Мусэдин щӏэблэм адыгэбзэр ягъэӏурыщӏэ хъун папщӏэ жоуэ псалъэ къыдитынущ. Ещанэу Щэуджэн Джэудэт, ар Измир къалэм и адыгэбзэ егъэджакӏуэщ. Ар зытепсэлъыхьынури бзэмрэ генетикэмрэ жери зы тхыгъэщ. Еплӏанэу иджыри Джанполат Рафет Тункл жоуэ ныбжьэгъуитӏ къэпсэлъэнут, ауэ къэмыкӏуахэу, сымаджэ яӏэу къэмыкӏуэфахэу хъыбар къыдагъэщӏащи, абы щхьэкӏэ къытхуэвгъэгъу ахэр зытепсэлъыхьынур гупсэху зэгъэщӏэкӏэ еплъыкӏэкӏэ бзэ зэгъэщӏэн жоуэ абы езым тепсэлъыхьыну хэтауэ къызэрымыкӏуар ди гукъеуэщ. Иджы псалъэр нэхъапэ Къардэн Мусэдин естмэ сфӏэфӏщ, ар щӏэблэм адыгэбзэр ягъэӏурыщӏэ хъун папщӏэ жыхуиӏэу и псалъэр додэӏу. Къеблагъэ, Мусэдин. Нтӏэ, апхуэдэу Тхьэр захуэхъу. Фӏэхъус гуапэ фызох псоми. Япэрауэ, хамэ хамэщӏ фису мыпхуэдэ зэӏущӏэшхуэ къызэрызэвгъэпэщыфам щхьэкӏэ ину фӏыщӏэ фхуэфащэщ. Сэ си фӏэщ хъукъым Къэбэрдейм къэралыр хэмыӏэбэурэ зэ псапащӏэ къудейкӏэ мыпхуэдэ зэӏущӏэ тхузэгъэпэщыну щытауэ. Абыкӏэ, дауикӏ, ауэ къызэрыгуэмыкӏыурэ лӏыгъэ флъыкъуэкӏащи, фи зэфӏэкӏ Алыхьым ин ищӏ. Мыдэкӏэ сэ сызытепсэлъыхьыну сызыхуейр зэ дахэуи сыпсэлъэну згъэхьэзыркъым, дахэу сыпсэлъэфыну сыкъигъэгугъэми, мыр хъуэхъу ӏэнэу щыткъыми. Щабэуи сыпсэлъэнуи сыхуейкъым, фэрыщӏагъэу, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, дагъуэ зыми хуэдмыщӏурэ псори мэхъу, псори фӏыщ жытӏэурэ дызэбгрыкӏыжурэ дэ езым зыдогъэунэхъуж. Абыкӏи ӏуэхур зэрыщытыр жысӏэнущ, зыгуэрым и жагъуи щӏищӏын щыӏэкъым, мыбы удын зыхэдзэкъым, акъыл зыхэдзэ дыкъыщӏызэхуэсар. Сэ си цӏэ згъэӏун щхьэкӏэ мыбы нэси сыкъэкӏуакъым. Егъэджакӏуэуи солажьэ, щӏэныгъэ къэхутакӏуэ институтми сыщолажьэри, сэ иджыпсту щӏэныгъэ и лъэныкъуэкъым, егъэджэныгъэ и лъэныкъуэкӏэ ӏуэхум сытепсэлъыхьыну сызэрыхуейр. Мы зэхуэсым и купщӏэу щытри аращ езыр, дауэ едгъэджа хъуну, сыт хуэдэ хэкӏыпӏэ диӏэ жыхуиӏэращи. Сэ езым си псалъэмакъым сынэсын ипэкӏэ сяпэ къэпсэлъахэм упщӏэ яхузиӏэтэкъым, ауэ абы жаӏа гуэрхэм нэгъуэщӏ еплъыкӏэ хузиӏэти, ар тӏэкӏу зэзгъэзэхуэжын кӏэщӏ дыдэуи зэманышхуи зубыдынукъым. Эргъун жиӏа псалъэм папщӏэ, бзэм жыжьэ унихьэскъым, жери. Тыркубзэми апхуэдиз миллион бжыгъэ хъу пэтми, урысхэри миллионищэм щӏигъу пэтми, ахэри жыжьэ нихьэскъым я къэралым ирихыу. Ауэ абыхэм дакъызэрыщхьэщыкӏыр абыхэм къэралыгъуэ яӏэщи, ар къэралыбзэу зокӏуэкӏ. Урысыбзэм яӏэ псалъалъэ нэхъ ин дыдэм А-кӏэ къыщӏидзу псалъэ иту хъуам щыщу зы урысыбзэ, зы урыс псалъэ закъуэ хэтура урысыбзэ псалъэуэ. Авоськэ жери зы хъуржын папщӏэу зыгуэр кърахьэкӏри, а зыра хэтыр апхуэдиз псалъэ мин бжыгъэ абы итым. Мыдэкӏэ Славэ Нэгумэ Шорэ мыбдеж щысатэмэ, си нэгу къыщӏыхьэну жери. Сэри си нэгу къыщӏыхьащ ар щыжиӏэм, ауэ нэгъуэщӏ къызэрыщӏыхьар дауикӏи гуапэ хъуну къыщӏэкӏын. Ар зыщыгугъа, абы и хъуэпсапӏэу иӏа щӏэныгъэм пэгъунэгъу дызэрыхуэхъуар, ауэ си фӏэщ хъутэкъым ар гуфӏэнуэ иджыпсту дэ бзэм етщӏар абы илъэгъуауэ щытатэмэ. Алфавитым кӏэщӏ дыдэу. Къэбэрдеймкӏэ ар зэрымыхъунур, Адыгей, Къэрэшей-Шэрджэсымкӏэ ар зэрымыхъунур гурыӏуэгъуэщи, абы къытезгъэзэжу абы щхьэкӏи фи зэмани сыубыдкъым. Мыдэкӏэ Тыркумкӏэ щывгъэхьэзырыну зи ужь фитым теухуауэ псалъэуха зытӏу. Фахъри абы теухуауи зэ сепсэлъащ. Пэжщ, гугъущ егъэщӏэныр. Латин Хьэрфхэр фэ нэхъ къывотыншэкӏри, ар нэхъ къащтэнущ тыншу жывоӏэ. Ауэ жьэрыӏуатэуэ хамэ къэралым адыгэбзэ къыщекӏуэкӏыфынукъым. Жьэрыӏуатэу адыгэр зэрыщыту и хэку щисыжым щыгъуэ къекӏуэкӏащ и бзэр. Ауэ нэгъуэщӏ хэку уису ар пхузэфӏэкӏынукъыми, гугъуу щытми, зэ гугъу зегъэхьауэ кирилл графикэм, кирилл хьэрфым тегъэхьэн хуейщ, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, тхыбзэр зэрыщыту а лъэныкъуэмкӏэщ къикӏыу хъуар къызэрыфӏэрыхьэри, дауэ ахэр къызэреджэныр, дауэ ахэр зэрытхэныр, хэкум нагъэзэжу щытми, дауэ дызэрызэгурыӏуэныр. Ар абы теухуауэ сэ си ӏуэху еплъыкӏэ хэслъхьауэ аращ. Адэкӏэ Славэ жиӏам щыщу адыгэбзэр къуажэм щащӏэ, къуажэми щащӏэкъым адыгэбзэр, къуажэм щащӏэр махуэ къэс къагъэсэбэп псалъэра. Ари адыгэбзэ псалъитӏ-щы жаӏэхукӏэ зы урыс псалъэ псалъитӏ нэхъыбэ къыхагъэхьура, ари адыгэбзэкъым. Щӏэныгъэм иӏэщ билингвизм жери, адыгэбзэкӏэ бзэ тӏуащӏэ жери. Ар Къэбэрдейм исми, Адыгейм исми бзэ тӏуащӏэу нэгъэсауэ яӏурылъын хуейм щыщщ. Урысыбзэри адыгэбзэри зытепсэлъыхь ӏуэхугъуэм, зэпсалъэм теухуауэ зы бзэм икӏыу адрей бзэр хуиту игъэсэбэпыфынуи, адыгэми, Адыгэ Республикэми, Къэбэрдейм ис адыгэхэми ауэдэу дыщыту къытщыхъуж щхьэкӏэ ди щхьэ къыдогъэпцӏэж. А урысыбзэри тщӏэкъым нэсу, адыгэбзэри тӏэщӏохуж апхуэдэурэ. Къалэм дэсхэм я гугъу сщӏыхэкъым. Иджы мыдэкӏэ илъэс 33 хъуауэ курыт еджапӏэ адыгэбзэ щызогъаджэ. Еджэн щыщӏэздзамрэ иджыпсту адыгэбзэм зэраджымрэ адыгэбзэм хуаӏэ щытыкӏэмрэ мис мыдэ дыкъызыщхьэпрылъыта тенджыз Фӏыцӏэм хуэдэу я зэхуаку хъуа. Сыт апхуэдэу щӏэхъуар? Япэрауэ, а илъэс тӏощӏым ипэкӏэ цӏыхур нэхъыбэу щыта. Етӏуанэрауэ, къэралым иригъэкӏуэкӏ политикэр цӏыхум урысыбзэр ящӏэн хуейуэ, ауэ адыгэбзэри япимыубыдыщуэ къуажэм абы щыгъуэ нэхъ къыщекӏуэкӏыу щыта, нэхъыжьхэри нэхъыбэу псэут. Зэманым зиужьыхукӏэ, техникэм зиужьыхукӏэ, технологие нэхъыбэу хыхьэхукӏэ бзэр адыгэбзэм и пӏэкӏэ термин, лъэпкъ псоми я термин къыхыхьэми, цӏыхур къалэм нэхъ кӏуэ щыхъуми, къалэм нэхъ щылажьэ хъууэ щытми, иджыпсту къуажэхэм лэжьыгъэ дэлъыжкъым, колхоз, совхоз жыхуаӏар щыӏэжкъыми, щӏалэгъуалэр нэхъыбэуэ къалэмкӏэ еӏэн хуей мэхъу. Къалэ зыдеӏэр Налшык дей къыщымыувыӏэуэ, Налшык дей доллар щитӏ, доллар щищ щхьэкӏэ щхьэ сылэжьэн хуей, жери Мэзкуу, Бытырбыху абыхэм мэлъатэ, ахъшэ нэхъыбэу къилэжьын щхьэкӏэ. Славэ нетӏэ жиӏа зы ӏуэхугъуэ сщыгъупщащ иджыри, пасэ зэманым къыдэкӏа адыгэбзэкӏэ щеджэм щыгъуэ щӏэныгъэлӏу къыдэкӏам хуэдиз иджыпсту къыдэкӏыжкъым, жери. Аракъым ари зэлъытар. Абы щыгъуэ щӏэныгъэм цӏыхур хуэнэхъуеиншэт, щӏэныгъэ зиӏэм пщӏэ зэрыхуащӏыр ялъагъути, щӏэныгъэ зэрызрагъэгъуэтыным еужь итт. Иджыпсту щӏэныгъэлӏым къилэжьым нэхъ нэхъыбэ курыт еджапӏэр къэзыухыу полицэм хыхьа, афӏэкӏа зы махуэ емыджа полицэм хэтым абы хуэдитӏ къелэжь. Абы къыхэкӏкӏэ щӏэныгъэм лъэныкъуэкӏэ еплъэкӏыр нэхъ мащӏэ хъуащ. Хамэ къуажэм, Урысейм адэкӏэ Урысей пхащӏэм кӏуэурэ лажьэр нэхъыбэ хъуащи, щӏэныгъэри ара ӏэпэдэгъэлэл щащӏар. Армыхъумэ, сэ сыщылажьэ курыт еджапӏэм пэщӏэдзэ классым адыгэбзэкӏэ щрагъэджэн щӏадзауэ щытащ. Зыри фӏы къытхуихьакъым. Урысыбзэри ямыщӏу, адыгэбзэри ямыщӏу къыдэкӏуея. Етхуанэ классым къытӏэрыхьа. Сэ иджыпсту жысӏэр тхьэмадапӏэхэм къыщекӏуэкӏ тхылъымпӏэракъым, сэ жысӏэр сэ слъагъура. Сэ етхуанэ классу къысӏэрыхьэт сабийри, адыгэбзэри имыщӏу, урысыбзэри имыщӏу къысӏэрыхьэ гугъу, ауэ къызэрыгуэмыкӏыу гугъу садехьащ. Си закъуэкъым. Си закъуэкъым, адрейхэри апхуэдэ. Ар иужькӏэ зэупщӏар. Гъэщӏэгъуэнкъым, ар сыт хуэдэ къуажэри ара, уи фӏэщ мыхъуу щытмэ, уи гъусэу сынежьэнщи, сыт хуэдэ еджапӏи дыщӏыхьэнщи, зыри дымыгъэхьэзыру сыт хуэдэ еджапӏэ дыщӏыхьэнщи деплъынщ. Схуэвгъэгъу фыхэмыпсалъэу, Псалъэмакъыр хуиту сэ сымыдэӏуа, сымыарэзыми, сыарэзыми сэ сымыдэӏуа, фи жагъуэ фымыщӏ. Мыдэкӏэ, иджыпсту псори тхыбзэм допсэлъыхь, алфавит хъуэжын хуей, нэгъуэщӏын хуей. Япэм тхылъыр зыгъэхьэзырауэ щыта дяпэ ита щӏэныгъэлӏхэр, хэти хузэфӏэмыкӏыж хъуа, хэти дунейм ехыжати, ар къагъэсэбэпри, псори ежауэ зыр щӏыпӏэкӏэ йоӏэ методикэщӏэ, зы нэгъуэщӏыпӏэкӏэ йоӏэ алфавитыщӏэ. Мы тхыбзэм фыкӏэрыкӏи, тхыбзэракъым сабийм бзэр фӏыуэ щилъагъур. Сабийм бзэр фӏыуэ илъагъун щхьэкӏэ зэрыадыгэр къыгурыӏуэн хуей. Адыгэ хъыбарыжьым егъэдэӏуэн хуей. Адыгэ хъыбарыжьым икӏыу адыгэ литературэм хуэкӏуэн хуейщи, тобэ ярэби, мы си бзэр сыту дахэ, мыпхуэдэу жызыӏа, мыпхуэдэу щыжаӏэфа, зэрыжаӏэфа бзэр щхьэ зэзмыгъащӏэ жиӏэу итӏанэ егупсысын хуейуэра. Курыт еджапӏэ зэрылажьэм щынэмыщӏа, мис мы гъэм унейуэ адыгэ цӏыхубз цӏыкӏум къызэӏуиха езым и унэ, сабийхэм щадэлажьэ илъэситӏ ныбжьым щыщӏэдзауэ хым нэсыхукӏэ. Иджы абы адыгэ гуп къокӏуэ, адыгэ бынхэщ, адыгэбзэ зы псалъэ ямыщӏэуэ гъатхэм къаша сабийхэр. Я ади, я ани, я адэшхуи, я анэшхуи адыгэщ псори, ауэ зы псалъэ яхужымыӏэу адыгэбзэкӏэ. Дауэ абыхэм хэкӏыпӏэ зэрыдгъуэтыр? Адыгэбзэ езыгъаджэм къигъэсэбэпыну иӏэр мащӏэ дыдэ, зыри иӏэхэкъым жыпӏэми ущыуэкъым. Иджы абы къыхэкӏкӏэ адрей лъэпкъхэм урысыбзэкӏэ езыгъаджэхэм, англыбзэкӏэ езыгъаджэхэм къагъэсэбэпхэр къеӏысхыурэ сэ къэзгъэсэбэпын хуей мэхъу. Таурыхъ зыбжанэ диӏэщ сабийхэм папщӏэ къыдагъэкӏауэ, ауэ абы ит сурэтхэм сабийр зыӏэпишэкъым, апхуэдэу шынагъуэу тхащ а сурэтхэри. Диӏэкъым сабийм папщӏэ сурэт зытхыфын. Нэхъ дахэу зыгуэрым хамэ гуэрым итхыну щытым е компьютер графикэкӏэ ящӏыфыну щытым абы мылъку токӏуадэри гурыӏуэгъуэщ, тхылъым мылъкушхуэ еубыд. Ар яхузэфӏэкӏкъыми, зэрыхъум хуэдэу къыдагъэкӏ, ари сэ къызгуроӏуэ. Абы къыхэкӏкӏэ нэгъуэщӏхэм я хьэпшып я къэгъэсэбэпыпхъэхэр къэдгъэсэбэпурэ икӏи илъэситӏ ныбжьым итым сыт ищӏэн хуейт? Дакъикъипщӏ, дакъикъэ пщыкӏутӏ нэхъыбэ абы и гулъытэр уэ пхуэӏыгъынукъым сабийм. Абы къыхэкӏкӏэ а зы сыхьэтым и кӏуэцӏкӏэ щыӏэцӏэ, унэ, пыӏэ, шэнт, вакъэ, сэ щыӏэцӏэ зыбжанэ жыбоӏэ. Сабий зыбжанэ мэхъури, ахэр зэ-тӏэу жыбогъэӏэри, нэхъыбэрэ жебгъэӏэну ухуеижу щытмэ, сабийр къоплъыжкъым. Сабийр къоплъыжын щхьэкӏэ зыхихым и мызакъуэуэ илъагъун хуей. Едгъэлъагъуныр куэду диӏэн хуейщ. А щыӏэцӏэ къудеймкӏэ ар зэфӏэкӏынукъым, иджы а махуэм абыхэм я гъусэуэ е зы глагол, е зы плъыфэцӏэ зыхахын хуей къагъэсэбэпыфу. Псалъэм папщӏэ, унэ ин, вакъэ фӏыцӏэ, пыӏэ дахэ, абыхэм я зэпхуэдэ зыгуэр зыхихыфын хуейщ. Ар зы махуэ, махуитӏкӏэ зэфӏэкӏкъым, а псалъэр апхуэдэу занщӏэу ягу къриубыдэкъыми, иджыпсту гъатхэм зы псалъэ зымыщӏэу къэкӏуа сабийхэм кӏыхьу псалъэуха яхуэухуэ жысӏэу щытмэ, фыкъэзгъэпцӏэнщ, ауэ псалъэхэр зрапхыф, ягу илъым урысыбзэ гуэрхэр къыхагъэхьэу щытми, адыгэбзэкӏэ къыбгурагъэӏуэфуэ апхуэдэу хъуащ. Абы щынэмыщӏа адыгэ тхылъ еджэр икъукӏэ мащӏэ хъуа. Иджыпсту Налшыч фыдыхьи, япэ фызыхуэзэ цӏыхуищыр къэвгъэувыӏэ, иужьым сыт хуэдэ адыгэ тхылъ феджа жыфӏи, зыри къыхэмыкӏынкӏи хъун, цӏыхуитӏ къыхэкӏынкӏи хъун, цӏыхуищ къыхэкӏынкӏи хъун. Цӏыхур еджэну щхьэх хъуа. Еджэну щхьэх щыхъуакӏэ, абы илъагъууэ зыхихынум хуэди и пащхьэ итлъхьэн хуейщи, сабийхэр зэплъыну таурыхъ яӏэн хуей, мультипликацие жыхуэтӏэм хуэдэр куэдуэ. Абы щынэмыщӏа, балигъхэм папщӏэ фильм бгъэувыну дауи мылъкушхуэ токӏуадэ, фильмым мылъкушхуэ щытекӏуадэкӏэ дэ тхуэщӏыну щыщымыткӏэ, адыгэбзэ къабзэкӏэ зэдзэкӏауэ мыхъумыщӏагъэ зыхэмыт кинофильмхэр цӏыхум я пащхьэ илъхьэн хуейщ. Мыр мыпхуэдизу сэ сызыщымыгъуазэ бзэр, сэ си бзэр зыӏэщӏэзмыгъэхужу адэкӏэ щхьэ зыдезмыгъэхьэхрэ жиӏэу цӏыхур егупсысын щхьэкӏэ. Псалъэм папщӏэ, ебгъуанэ классым Хьэжытӏэгъуей аузыр итщ. Икъукӏэ тхыгъэ дахэщ, ауэ ар ныбжьым емылъытауэ итщ абы. Курыт еджапӏэр къауха нэужькӏэ, илъэс тӏощӏ, илъэс тӏощӏым щӏигъуауэ, щэщӏым нэблэгъа нэужькӏэ цӏыху къыщыдбгъэдыхьэж щыӏэщ. Мыбы еджапӏэм дыщыщӏэсым дыщӏевмыгъэджар сыт жаӏэуэ. Ар емыджауракъым, абы щыгъуэ а бзэм и дахагъэр зыхимыщӏаура, ар и ныбжьым теухуауэ иттэкъыми. Сабийм и ныбжьым теухуауэ имытым абы бзэр фӏыуэ едгъэлъагъуфынкӏэ ӏэмал иӏэкъым. Нэхъ класс цӏыкӏухэм дей илъэсипщӏ, пщыкӏутӏ, пщыкӏущым итхэми апхуэдэ къабзэщ. Унэ лэжьыгъэ ептамэ, уеджа? Седжащ, ауэ къызгурыӏуакъым къызэпщӏэнур сыт? Седжащ, схужыӏэжынукъым. Адрейм уемышхыдэн щхьэкӏэ, мыбы нэс гукӏэ зэзгъэщӏащ, сызэреджар уи фӏэщ хъун щхьэкӏэ, жеӏэ сабийр апхуэдэу зэрызэхэтыр. Иджы куэд щӏакъым, мазэ зыбжанэ дэкӏмэ, курыт еджапӏэр къаухыуэ сабийхэм зы тхыгъэ еста. Хэт итхами жысӏэкъым. Мыбы феджи, иужькӏэ къызжефӏэж жысӏэри. Къэса, соупщӏ, къызгурыӏуакъым, жиӏэну зыхуеяр къызгурыӏуакъым, бзэм сыкъеджэфакъым, сыкъеджа схужыӏэжынукъым зэрыщыту апхуэдэти, сщӏэт. Ар а зы илъэсратэкъым зэрыхъуар, апхуэдэу зэрыщытынур сщӏэти, адыгэ хъыбарыжьхэр иту зы тхылъ цӏыкӏу згъэхьэзырауэ щылъти, къасщтэри, адыгэлӏ хашэркъым жыхуиӏэ хъыбарым сакъыхуеджа. Хъыбарым къеджэн суха, пэшым бадзэ лъатэм зыхыбох, зы цӏыху бауэу зыхэпщӏэнукъым. Заул дэкӏа нэужькӏэ зы пщащэ цӏыкӏу къэпсалъэри, дэ апхуэдэ щӏалэ цӏыкӏу диӏэкъым, жиӏа. Мис абдеж щӏадзэри, щӏалэхэмрэ хъыджэбзхэмрэ зэрыщытын хуей абы а сыхьэтыр иухыхукӏэ абдеж псалъэмакъ щекӏуэкӏар илъэс псокӏэ абы зыхумейуэ едгъэджам нэхърэ куэдкӏэ нэхъыбэ и уасэ. Иджы си псалъэмакъым иужьуэ сэ жысӏэну сызыхуейр. Япэрауэ, мыпхуэдэу конференцэ дызэхыхьэуэ, и щхьэфэм теӏэбэрэ дызэбгрыкӏыжу абы мылъку тедгъэкӏуадэу е зытемыкӏуэдэн хуейм тедгъэкӏуадэуэ зэ дызэхэмытуэ. Япэрауэ, егъэджакӏуэр зыхуейр, сэ сызыхуейр сэ жызоӏэри, фэ адэкӏэ тефщӏыхьыж. Къэзгъэсэбэпын сыхуей, псом япэрауэ, гъунапкъэ зимыӏэуэ архивым ӏэрытхрэ фоноархив жыхуаӏэу щӏэлъыр къыдэгъэкӏыжауэ ныбжь ехьэлӏакӏэрэ сабийм я пащхьэ ислъхьэн хуэдэу тхылъу къызэфт. Нэхъ цӏыкӏум ехьэлӏауэ сурэт гъэщӏэгъуэ, сурэтхэр дахэурэ итуэ, къызэфт таурыхъ. Нэхъ иным ехьэлӏауэ, и ныбжькӏэ хэхауэ, адыгэр зиӏысыр ищӏэн щхьэкӏэ, адыгэ нэгъуэщӏым кӏуэу теуэу зэрыщымытар, едыгъуу зэрыщымытар, къытеуэм зихъумэжу зэрыщытар, цӏыхум лей ирихыу зэрыщымытар, къыгурыӏуэн хуей сабийм и бзэр фӏыуэ илъагъужын щхьэкӏэ, и лъэпкъыр фӏыуэ илъагъужын щхьэкӏэ, мис ар къызэрыгурызгъэӏуэн литературэ, ар къызэрыгурызгъэӏуэн хъыбар е нэгъуэщӏ зыгуэрхэр сэ къызэфт. Си методикэкӏи фыкъыхэмыӏэбэ, методикэщӏэ дыхуейкъым дэ. Иджыри къыздэсым дызэреджауэ щыта методикэм дагъуэ иӏэщ, пэжщ. Дагъуэ иӏэу щытми, ди япэ ита тхакӏуэ цӏэрыӏуэхэр, щӏэныгъэлӏ цӏэрыӏуэхэр, псори ара зэреджари, псори ара зэлэжьар. Дагъуэ зимыӏэ зыри тхуэщӏынукъым. Методикэми фыкӏэрыкӏ, алфавитми фыкӏэрыкӏ. Фэ зи ужь фихьэнумкӏэ сэ егъэджакӏуэ хуэдэу щӏэныгъэлӏ хуэдэукъым, сэ иджыпсту щӏэныгъэлӏ хуэдэу упщӏи нэгъуэщӏхэми естыжынущ, иджыри щӏэныгъэлӏ хуэдэу сывэлъэӏукъым, сэ егъэджакӏуэ хуэдэу сыволъэӏури, зи ужь фимытыпхъэ фимыту, фи гуащӏэр лейм тевмыгъэкӏуадэуэ, сэ егъэджакӏуэр зыхуейр вжызоӏэри, егъэджакӏуэр зыхуейр ефт. Ар егъэджакӏуэм имыӏэуэ и гъащӏэм зы махуэ удэлэжьэфын а сабийм, уи лӏыгъэ зебгъэхьынщи. Зы илъэс мазэ бжыгъэ удэмылэжьауэ, и гъащӏэм сабий зэрырагъаджэу умыщӏауэ си пащхьэ укъиувэу мыра сызэрегъэджэн хуей жыпӏэу сэ сыбгъэущиину сэ укъызбгъэдэмыхьэ. Япэрауэ, сызэрылэжьэн гуэр къызэт. Мы ӏэ лъэныкъуэмкӏэ сабийр идогъаджэ, мы ӏэ лъэныкъуэмкӏэ илъэс зыбжанэ хъуауэ зэран къытхуэхъу, зи мыӏуэху зезыхуэм дозауэри, дыздэкӏуэни дымыщӏэжу зыщӏэтшу дыкъэна. Дыхуейкъым. Сызыхуейр зыщ. Сэбэп фыщымыхъукӏэ, абыхэм яжесӏэ, зэран фыкъысхуэмыхъу, сэ адэкӏэ сабийм я унафэ сэ сщӏын, ар сэ щыгъуэщэн гъуэгу сэ тезгъэхьэнкъым. Тхьэразэ фыхъу.